Культура наци проекчӗпе килӗшӳллӗн республикӑри районсенче хальхи библиотекӑсем уҫӑлаҫҫӗ. Паянхи кун таппипе килӗшсе тӑракан вулавӑша тинех йӗпреҫсем те кӗтсе илчӗҫ. Ку вӑл пӗлтӗртенпе ҫак программӑпа ҫӗнелсе улшӑннӑ улттӑмӗш библиотека. 2020 ҫулта районти тӗп вулавӑш тӗслӗхлӗ библиотека йӗркелеме май паракан конкурс тӗрӗслевӗ витӗр тухнӑ. Ӑна тӗпрен ҫӗнетсе палӑртнӑ шая ҫитерме ҫӗршыв хыснинчен вунӑ миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Паллах, кун пек пысӑк ӗҫе пуҫӑннӑ чухне кашни утӑма тӗплӗн шутласа, тӗрлӗ енлӗн хакласа тумалла. Халӑх мӗнле калать, ҫав еннелле аталантармалла библиотекӑсене. Ҫавӑнпа та вот чи малтан ҫак тӗпчеве ирттермелли исследование, анкетирование ирттереҫҫӗ. Чи кирлӗ енӗсене, пайӗсене уйӑрса хӑвармалла. Кайран тин вара курмалла, мӗнле кӗнекесем илмелле, мӗнле технологисем илсе килмелле, мӗнле сӗтел-пукан кунта илмелле. Кайран тин вара библиотекӑн проекчӗ ҫырнӑ тесе шутламалла. Фонд 10 000 ытла ҫӗнӗ кӗнекепе пуянланнӑ хыҫҫӑн 54 пине яхӑн экземпляра ҫитнӗ. Библиотекӑшӑн пичет кӑларӑмӗсем кирек хӑш саманара та малти вырӑнта пулӗҫ. Паянхи пурнӑҫра техника пӗлтерӗшӗ те калама ҫук пысӑк. Ҫӗнелнӗ учреждение компьютерсем, ноутбук, мультимеди проекторӗсем, принтерсем кӳрсе килнӗ. Ҫамрӑксене пӗрле пухӑнса вӑхӑта усӑллӑ ирттермелли кӗтес пур. Робототехника кружок ӗҫлет. Таврапӗлӳ, ҫемье вулавӗн пӳлӗмӗсене те йӗркеленӗ. Вулавӑшра Йӗпреҫ тӑрӑхӗн ҫутҫанталӑк уйрӑмлӑхӗсене тӗпе хуни те ачасемшӗн кӑсӑклӑ пулмалла. Эпир питӗ вӑрманпа пуян районта пурӑнатпӑр. Пирӗн пилӗк памятник природы тесе калас пулать ӗнтӗ ӑна. Вара ҫавӑнпа та ачасене мӗн пӗчӗкрен экологи енӗпе воспитани тӗрӗс парас тесе эпир библиотекӑра экологика пайӗ уйӑртӑмӑр. Унта пирӗн экологика ҫинчен, природа ҫинчен уйӑрнӑ кӗнекесем. Тата иккӗмӗш шкулта, Йӗпреҫре ӗҫлекен иккӗмӗш шкулта, ҫавӑн пек кружок пур, «Юный лесовод» ятлӑ. Эпир вӗсемпе пӗрле «Экологика» ятлӑ проект реализовать тӑвасшӑн малашне. Сывлӑх енчен хавшакрах кӗнеке тусӗсемшӗн те Йӗпреҫри библиотека алӑкӗ яланах уҫӑ. Вӗсене кӗрсе ҫӳреме, кирлӗ пӳлӗме чӑрмавсӑр ҫитме ҫӑмӑллӑхсем туса панӑ. Ӗҫлепе икӗ районпала, Вӑрнар районӗпеле тата Йӗпреҫ районне куҫ курман ҫыннисемпеле. Эпир ҫак Йӗпреҫ библиотекинче тахҫанах уже ирттеретпӗр тӗлпулусем, тӗрлӗрен мероприятисем ирттеретпӗр. Ҫак проектпала ӗнтӗ пирӗн валли кӗтес туса пачӗҫ. Кунта спецбиблиотекӑран Шупашкартан илсе килеҫҫӗ кӗнекесем, электронный носительсенчен те аудиокассетӑсем пур. Унтан кӗнекесем укрупненный шрифтпала и тата Брайльпеле. Ҫавӑн пек кӗнекесем илсе килеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех проектпа килӗшӳллӗн япӑх илтекенсем тата куҫӗ курманнисем валли ятарлӑ плеерсем кӳрсе килнӗ. Йӗпреҫ районӗнче ҫакнашкал ҫӗр ытла ҫынна шута илнӗ. Вӗсен ҫӗнӗ ӑру библиотекинче тавракурӑма анлӑлатма майсем ҫителӗклӗ халӗ. Йӗпреҫ тӑрӑхӗнче библиотекӑсем вулакансемпе вӗҫӗмсӗр ҫыхӑнура. Юсав ӗҫӗсем ҫулталӑка тӑсӑлнӑ пулин те ҫакӑ туслӑха татӑлма паман. Фондӑн пысӑк пайне вӑхӑтлӑх культура ҫуртне куҫарнӑ, вулакансене те унтах йышӑннӑ. Сӑмах май, Йӗпреҫри тӗп библиотекӑна 5000 ытла ҫын ҫӳрет. Хальхи ӗмӗр сӑн-сӑпатне илнӗ, кун-ҫул ыттинчен юлмасӑр аталанма хистекен учреждение кӗнеке илме кӑна мар, Пӗлӗве тарӑнлатма, чунпа канма килекен ҫынсен йышӗ татах та ӳсессе шанаҫҫӗ. Республикипе вара ҫулталӑк вӗҫлениччен Культура наци проекчӗпе килӗшӳллӗн тепӗр пилӗк вулавӑша тӗпрен ҫӗнетсе улӑштармалла. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Игорь Ульянов.